цхьа съёмка йинчу хенахь дуьйна дахьа дегӀана, вай паччахьо Делан дуьхьа нийят долуш дӀаболийна болх бу иза, вай паччахь дегӀана Ближний Восток, иза пачхьалкхехь, цуьнан ларам хиларан бахьанехь, цхьа Делан къинхетам хилла, ненах летта бер ду тахана дезачу дийнахь. Паччахьо тахана кхочушдинарг Ахьмад-Хьаьжин весет ду. Ахьмад-Хьаьжин дешнаш муха дара? Цхьаъ ваьккхина нохчий кӀелхьарваккха. Йолий дуьйцуш, кху дуьнен тӀехь ша нохчи ву бохуш волу стага, делахь, ас сайн дахарехь со бахьана долуш дегӀана, цхьа нохчий са кӀелхьардевлира лечуьра. Ас и ненах дӀа а туьйхира аьлла, цул доккха хӀума дац, Дела реза хуьлда, паччахь кхиийна, иштта дегӀана бусалба дог долуш, бусалба дегах ахеташ, и кхиийна волу. Нана Аманона а доьхуш, Дела реза хуьлийла дегӀана цигахь къахьегна болу Зиядана а дегӀана, накъосташна а. Хочу выразить огромную благодарность нашему главе Рамзану Ахматовичу, Дела реза хуьлда. Благодарна всем, кто принял участие в этом деле, особенно нашему руководителю.